Olu lusasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu sasazo kundlubu lwe-SABC Auckland Park eRhawutini nazo eziphambili. Istate seSantakho eNtshona Koloni sithi bayavelana nabakhweli ekuza kunyanzeleka ukuqala ngomso baxoze mphini wumbi ngokuphathelene nezithuthi. This plan is designed to deliver visible improvements within 3, 6 and 12 months, with the clear intention of restoring confidence in local government. Kwinzame zokulwa nemingeni kwinkqubo yonikezelo ngeenkonzo koomasipala i-ANC ityimbisele umno oceba bayo kwinzame zayo zokumilisela isicwangciso seliqela sokulwa imingeni ejongene neli qela. Liyaqina idyaba encochoyini yeloku njengoko iMamelodi Sundowns ichophe kwindawo yokuqala kokuqala kule sizini kanti amaqela achophe kwindawo yesibini neyesithathu ayangquzulana ngokuranje. Inkosi Mazole isicaka sithambile ndingaphosisanga maseko mandikawulendi warhuqa. Istate somfela ndawonye weteksi iSantakho eNtshona Koloni umnumzana Makhosandile Tumana sithi bayavelana nabakhweli ekuza kunyanzeleka ukuqala ngomso ukuba baxoze mphini wumbi ngokuphathelene nezithuthi. Ukukulandela isigqibo somphathi wezothutho eNtshona Koloni umnumzana Isaac Sileku ocaphule kumhlathi 91 womthetho wezothutho kuzolonke ngolesihlanu. Lo mthetho unika igunya iphondo lithatha amanyathelo kwimiwandla ekuliwayo kuyo nekungekho zinzo kwinkonzo yezothutho olukawonke-wonke nalapho ubomi babantu busesichengeni. Isebe lezothutho eNtshona Koloni likhwanqiswe ziziganeko zakutshanje zomlo woonoteksi ezishiye oonoteksi abathandathu beswelekile ze kwalimala abakhweli. Umfelandawonye wemibutho yeteksi iSantakho eNtshona Koloni uthi imibutho elwayo iKhatane Codeta zisikelwe umda wanamhlanje ukuba zisombulule iyantlukwano ngemizila ekwingingqi yaseSomerset West. Kambe ke ukuza kuthi ga ngoku imizila emithandathu evaliweyo isithuba sentsuku ezingama-30 kuquka i-M18 phakathi kwelokishi yaseMfuleni naseSomerset West nendlela ephakathi kwaselwandle naseKhayelitsha kudlulwa eSomerset West nkqu nendlela ephakathi kwaKwaNomzamo naseMfuleni. Kwinzame zokulwa nemingeni kwinkqubo yokunikezelwa ngeenkonzo koomasipala i-ANC ityityimbiselele umno oceba bayo kwinzame zayo zokumilisela isicwangciso seliqela sokulwa imingeni ejongene neli qela. Ethetha neentatheli emva kwentlanganiso yeli qela malunga neziphumo ezithathwe kwintlanganiso ekhethekileyo yesigaba solawulo se-ANC kule mpelaveki, usosiba jikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula ugxininise ukuba iinkokheli zeli qela ezisilelayo ukuzisa iinkonzo ziza kukhonjwa emnyango. Ukwakha iziseko zophuhliso ezizinzileyo, amaziko omasipala asebenzayo, ukudibana kwakhona noluntu nophuhliso loqoqosho lwasekuhlaleni zizinto ekufuneka zibe phambili kooceba be-ANC kulo lonke eli loMzantsi Afrika. The National Executive Committee adopted an accelerated service delivery action plan, referred to as the War Plan. This plan is designed to deliver visible improvements within 3, 6 and 12 months, with the clear intention of restoring confidence in local government. Phakathi kwemiba etshisibunzi koomasipala beli lubonelelo lwamanzi, uphuhliso nokulawulwa ngendlela kweziseko zamanzi, ukanti ukuxokomezelwa kwamanzi ngongekho mthethweni nokuchitheka kwamanzi kuza kubekwa phantsi kweliso elibukhali. Let's deal with the provision of water, and that is outside the water boards. Instead, what I'm going to do now is to appoint these water boards to go and assist municipalities because they have the technical capacity. The bigger issue that we have to deal with is pipe replacement and dealing with leaks and dealing with illegal connection. Kukwisimemelelo sokuba ooceba bangawenzi ngendlela umsebenzi wabo mabakhonjwe umnyango. We are going to evoke the constitution when things are not happening correctly. We are also going to go back to the ANC, which deploys this councillor to say, this councillor is not doing correct, let's work together, let's speak in one voice. Ukanti ooceba bathi kufuneka kunyuswe umxakatho kuziswe iinkonzo eluntwini. Marching orders, I mean that when we go back to our various municipalities, we are going to improve and make sure that service delivery bottlenecks and whatever challenge we had
we've got a speedy way of correcting everything so that service delivery goes to the people in a manner that every person will say there is better life for all. Kungoku nje oceba kufuneka banike ingxelo yekota ngendlela abasebenza ngayo masipala babo ngelixa i-ANC iza kubeka esweni indlela abasebenza ngayo abaceba. Emva kweminyaka emihlanu kwaqhekezwa kwebiwa inkuntyula yedola zaseMelika kwifama kaMongameli Cyril Ramaphosa liqalile ityala labatyholo abathathu kwinkundla yenqili yaseModimolle eLimpopo. Abatyholo Emmanuela David nezizalwane Fliona noNilindasho Joseph kutyholwa ukuba baqhekeza kwifama iphalaphala ngoFebruwari 2020 beba $580 edola zaseMelika ayeqhushekwe esofeni. Ityala kulindeleke liqhube de ibe ngu-Okthobha. Ngo-2022, owayesakuba intsumpa yezobunhlolo uArthur Fraser wamangalela uMongameli Cyril Ramaphosa emtyhola ngokufihla ukuba webelwa. Kwaqhekezwa kwifama kaMnumzana Ramaphosa esebhelabhela kwebiwa idola zaseMelika. Ngo-2023 kwabanjwa isisithathu sivele phambi kwenkundla. Ukanti uDavid wachazwa njengongqondongqondo ngamapolisa. Umantyi ochophele ityala uqale ngokondlala imigaqo emayilandelwe. I therefore order that witnesses' faces not be broadcast, and furthermore, that their names must not be disclosed. Their evidence may be broadcasted. There is no problem with that. Inkundla kulindeleke ikhwebe amanqina ngama-22. Inqina lokuqala izolo lixelele inkundla ukuba lilo elathengisa inyatha ezingama-20 nge-$508 dollars zaseMelika. Ukwaxelele inkundla ukuba nguye owayiqhusheka kwisofa lemali kuba wayebheka kwikhefu. Abatshutshisi bathi banetyala eliluqilima ngakubamangalelwa. The state, in support of those 3 charges, will also lead evidence of cell phone communication between accused number 1 and 2 other persons who are not before court. Izizalwane zakwaJoseph zikhululwe ngebheyile logama uDavid eyalelwe ibheyile. NgoLwesihlanu weveke ephele isebe lezonxibelelwano nobuchwepheshe libhengeze ukuba lichonge igqiza lengcali iBimit Knowledge Group ukuba licwangcise inkqubo yokuza nenkxaso-mali yeziko i-SABC. Iqela leBimit Knowledge Group linconywe ngamava kuphando, ulwazi nenkxaso kwezonxibelelwano nobuchwepheshe. Umphathiswa wezonxibelelwano nobuxhakaxhaka belixesha uSoli Malatsi oko ephantsi koxinizelelo ngokuqala ukusilela kwenkqubo efanelekileyo ncakasana kwiziko losasazo leli SABC ingakumbi emva kokurhoxisa umthetho oyilwayo we-SABC ukuba uthatyathelwe ingqalelo ekupheleni konyaka ka-2024. Ekuqaleni kwale nyanga usihlalo wezonxibelelwano uKhuselo Diko uvakalise inkxalabo maye nokungabonakali kwesicwangciso samanyathelo okubuyisela umsasazeli woluntu esimeni esisiso. As a committee, we're deeply concerned by this prolonged and unnecessary delay in processing this bill. We wrote to the minister on this matter 2 weeks ago, calling for urgent action on his part to resolve the financial and operational challenges at the SABC. It's been more than 6 months. We agreed to stand down as the committee to allow him to deal with it, and not much, if anything, has been done. Kananjalo ngomhla we-12 kuleyo msintsi umphathiswa udandalalazise ingxelo ekhankanya iqela leBimit Knowledge Group nelivakaliswe njengengcali ezinomzila kweli candelo leengcebiso zokutshajela kwezobuchwepheshe. Abakumajelo endaba bathi eli lilinge kwakumele kudala lathatyathwa yaye banethemba lokuba okuza kuziswa ngaphambili akuzokuba yimilembelele nje yamazwi koko yoba ngamanyathelo aza kuza notshintsho. We are in this position of, again, absolute crisis, largely because Parliament and the ministers before this have failed to act on anything. You know, this isn't a new problem. This is a problem that we've seen coming for decades. Okadiko ulwamkele olunyulo esithi linyathelo elisingisela ikulungeli kwezinto nasekuqinisekiseni ikamva elizinzileyo le-SABC. Kambe ke kuqaleni kwaleyo msintsi ubalule eminye yemingeni etshitshisana neliziko losasazo. As we stand here today, Centec, which has its main client, the SABC, is bleeding more than 70 million rand per month to subsidize
SABC's broadcast signal costs. This is unsustainable. Lo gama iSABC iqininiswe njengomsasazeli woluntu ongundoqo kwindaba ekufundiseni nasekunwabiseni ngeelwimi zeli ke ngoko lilizwe kumele ukuqinisekiswa ukuba lidodobali. Sabele mkamane ndaba zethu abahlali baseBalfour kumasipala waseDipaselese ngeMpumalanga bakhalaza ngorhwaphilizo kwiingxowa zemali zikamasipala. Le mali yokuphucula inkonzo ibonakala ingafiki kubo. Ukubangela kuba abahlali banyamezela inkonzo ezingekho mgangathweni, ukuphazamiseka kwamanzi nokuqhawuka kombane rhoqo. Iinkokheli zoluntu zikholelwa ukuba umanejala kamasipala nguye onolwazi ngale nto. Ngenxa yoko bafuna ukuba umphathi wobambiswano ngolawulo uMnumzana Velenkosini Hlabisa angenelela ubeke lo masipala phantsi kolawulo ukuze kuphuculwe imeko yawo. Imeko kamasipala waseDipaseleng imaxongo ngeyona ndlela. Abahlali bakhalazela ukunqongophala kwamanzi acocekileyo kwaye idolophu imdaka ngenxa yokulahlwa kwelindle ngokungekho mthethweni. Bakwakhalazela izindlu zangasese ezingenamanzi kuqengqeleke iintsuku. Kunyaka ophelileyo, inkundla kamantyi yaseBalfour yahlawula i-160 miliyoni kumasipala waseDipaseleng ngenxa yokukhupha amanzi amdaka kunye nelindle kumlambo kunye nedama lamanzi laseGatersplaas. Uphononongo lwamva nje luveze inkcitho engagunyaziswanga, ukungathotyelwa kwemithetho kunye nokungahoywa kwemigaqo yokusebenza kamasipala. They use Ward 3 as an opportunity to loot the municipality, and each and every time when the municipality is about to be allocated a certain portion of amount of money, they always have issues in Ward 3 where the electrical infrastructure it has been vandalized. Umgomezulu uthi umasipala unetyala elingaphezu kwe-200 million kwa-Eskom, kodwa endaweni yokuhlawula elityala utyhola umasipala ngokwakha umgca omtsha wombane oya kwi-Ward 3 ngaphandle kwemvume ka-Eskom. Ngenxa yoko lo mgca wombane awusebenzi. This is one of the crime scene which forms part of the issues. Stadium 15 million rand was paid to contractors. The contractors were fully paid, and investigation was done, and nothing happened. Umphicothi Jikelele ukhuphe izaziso ezisixhenxe malunga nezityholo zobuqhophololo kumasipala waseDipaseleng ukusukela ngo-2019. Umanejala kamasipala wathumela ezi ndaba kweli jelo ukuze kuphendulwe, kodwa yonke iminxeba kunye nembalelwano aziphendulwanga nangona kwakukho izithembiso zokuphendula ngoMvulo. Lifunyenwe lisaphila ipolisa laseBrooklyn ePitoli uSajini Muloko bechazwe njengobelahlekile okanye enyamalele emalanga ngoLwesithathu weveki ephele umhla we-10 kule nyanga. Bekufunyenwe imoto yakhe yomsebenzi kunye neselfowuni zizodwa. Imanyano yamapolisa namadindali iphophu ichayithile kokufunyanwa kukaSajini Muloko isaphila. We are delighted that the officer has been found, and of course I think it has been over 7 days since he was missing. There have been a lot of efforts to find the officer, even through the Brooklyn SAPS. So we do welcome such initiatives that when one of their own went missing, they did establish a specialized task team to actually find the officer. And of course, since we heard about him being found, we're quite delighted. But of course, we were worried about the distress that the family has been through, and of course ourselves as a union as well, because I think in most cases when police officers get missing, it's either they are found to be dead, and of course we have seen about just 2 weeks ago we were commemorating officers who died in the line of duty, but the reality is that there have been many others who die when not on duty. And of course, they do not necessarily get the benefits that those who die on duty get. And of course, there have been a lot more who have had career-ending injuries.
Ikomishoni yophando ezimeleyo yezizwe ezimanyene e-UN exotshelwe ngumkomishana wamalungelo oluntu ne-VPLA ikhuphe ingxelo lokutshanje ifumanisa ilizwe lakwa-Israyeli njengelibangele imbubhisi yabantu abaninzi eGaza. Ikwafumanise ukuba u-Israyeli akasithabathelanga ngqalelo kwaphela isigwebo semiqathango esawiswa inkundla yobulungisi yehlabathi ngoJanuwari 2024. Ikomishoni iqukumbele ngelivakalisa amagunya kaSirayeli ebangele amanyathelo wembubhiso yesininzi eGaza kuquka ukungxwelerha imizimba yabantu ngongenalisini noquluka ubhode kumaPalestina wemeko ezithintela ukuzalwa kwabantwana. Kambe ke kule ngxelo uNavi-Pillay uthe uxanduva lulele kumagunya aphezulu kaSirayeli athe aphuma iphulo lokunqamla ubomi benginginya kwixesha elisondele kwiminyaka emibini ukusukela ngomhla wesi-7 kweyeDwarha ukutsho ngo-Okthobha ka-2023 ukuza kuthi ga kulo nyaka ngomhla wama-31 kweyeKhala ukutsho ngoJulayi. Kananjalo le ngxelo igqibe kwelokuba umongameli kaSirayeli u-Isaac Herzog, inkulumbuso uBenjamin Netanyahu nomphathiswa wezokhuselo uYoav Gallant baqolunqe elishwangusha lokwehlukanisa inyama nomphefumlo kumbono mxesi beze amagunya kaSirayeli asilela ukuthabatha amanyathelo angqengqwa ngoko. Lo gama lekomishoni memelele urhulumente okaSirayeli ukuba uthobele imigqaliselo yomthetho wehlabathi ngokuxhaphagxabhisa kunjalo nje bangene emgceni wemimiselo yenkundla yezobulungisa yehlabathi. Ukanti ke le komishoni yasekwa libhunga lamalungelo oluntu lombutho wezizwe ezimanyeneyo i-UN ngekaCanzibe ukutsho ngoMeyi ka-2021 ngenjongo yokuphanda ukunyashwa komthetho wehlabathi kwimimandla yasePalestina kuquka nakwimpuma yaseJerusalem nakuSirayeli. Abezotshutshiso kwityala likaVusimuzi Matlala baqinisekile ukuba ngenene losomashishini unetyala ekumele aphendule ngalo. uMatlala ukolokoloza kwintolongo eliqilima iRhosi Mampuru ePitoli ngesitsholo selinge lokucima igama uTebogo Tobejana wayithandana naye. uMatlala ufake isicelo sebheyile kwinkundla kaMantyas Alexander. Igama lakhe laba ngundaba-mlonyeni ngo-2021 ngethuba uDiza Mahlebo owagetyengwayo uBabita Deokaran enyola iinkampani zikaMatlala zisolwa ngorhwaphilizo ezingabandakanyeka kulo kwisibhedlele saseThembisa. Abezotshutshiso bakholelwe ekubeni ukuba ngaba uMatlala angakhululwa ngebheyile angabaleka kwili. Kungoku nje uVusimuzi Matlala ujongene nezityholo zokuqulunqa yelenqe lokubulala, ukuzama ukubulala kunye nokwehlisa ngomlenze imali ezengondlela mnyama. Nguye otyholwa ngokuba ngungqondongqondo kwilinge lokubulala owayesakuba ngugxa wakhe. Vusimuzi Cat Matlala is financially supporting the Minister of Police and Mr. Brown Mogotsi's political endeavors. This is supported by the evidence of conversation and the proof of payments of guests for January 8 traveling cost and the Ghana dinner in Cape Town. Lo uneminyaka engamashumi-49 wafumana ithenda emapolisa exabisa i-360 million rand neyathi yarhoxiswa kamva. Inkundla kamantyi yase-Alexandra ixelelwe ukuba umnxeba wakhe othathwe entolongweni ungqina ukuba lo kaMatlala unonxibelelwano olunzulu. There's a list of 26 contacts on his phone, and I will discuss now the ones that I consider to be relevant. Number 6 on page 1, which is the contact details of a policeman, Faleni Zungu, from the DPCI, which he listed as operator on his phone contact list. The question that arises in and that begs for an answer is how did Brown Mogotsi knew that he could contact the applicant on his number while he was incarcerated awaiting trial? Lo okaMatlala ukwatyholwa njengomnikazi wenqwelomoya yabucala isikhitshana kunye ne-account ye-trust ese-Mauritius. I have never applied for any Eswatini identity and deny ever having possessed or used any such document. 32. I still do not comprehend why I would require an Eswatini identity, a country where I can enter with my South African passport with no visa as SADC citizen. Additionally, it is common cause that I entered and left Eswatini with my South African passport. 33. The contents of paragraph 10 to 13 were merely placed before this Honourable Court to sensationalise my application. They have no relevance to this Honourable Court's judicial consideration with regard to my application for bail.
Lo somashishini ozuze kwiithenda zikarhulumente iminyaka emininzi uyaliphika ityala lokuzama ukubulala uTebogo Thobejane. Isigqibo sesicelo sakhe sebheyile silindeleke ngoLwesithathu. Umbengo mndiya ucima umlilo ziphelile zasemini nje. Masikhongozele esilandelayo ngesiSwati ngecala emva kwesihlanu xa lisiya kunina. Makube chusi sibehele.